Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plei, ană ƀôn sang Dêga, gih sem lăng kơ dua ayŏng adơi kơmơi kơ tlaih čun. Grăp mơnit mông, grăp yang hơblĕ kơ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta thâo klă, ƀu pơñen kơ bruă mă mơ̆ng phŭn hlâo lĕ truh kơ ta ră anai. Anŭn tơlơi mơ̆ng phŭn hlâo truh kơ ta ră anai či ƀơi ñu kơjăp mĕt wa, yua dah abih bang lu ayŏng adơi ta pơmưč mač, pơñik ñak, pô phŭn bruă, pô ơi yă ta đưm đă hlâo dih, lĕ tơgơ̆ mă bruă ƀu thâo phô, leh dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn ƀu thâo jing. Pơ tơdah ƀu thâo jing yua hơget lĕ ƀing gơ̆ tui ngă bruă, tui truh pơ tơpul dih, ƀu thâo tơpul dih. Truh čar rơngiao. Leh lu mơnuih mĕt wa khua mơtuan ta djai. Leh brơi kơ ta. Yua kơ ta lĕ ră anai lĕ ta ƀu dưi ngă ôh. Yua anŭn tơlơi họp, tơlơi črông sai kơ bruă, tui ơi khua Viam Thom kơ Ksor hlâo dih ñu pơala kơ bruă Y Bham Ñuôl. Ñu iâu mơdah bruă kơ tơpul tŭ rơnŭk thŭn, ñu iâu tŭ rơnŭk 80. Kơ ñu iâu trình bày với ông kơ Ksor, ngày 20 tháng 2, 2012. Hlâo dih. Anŭn tơlơi anai ñu lĕ abih bang bruă hiư̆m pă. Người dân bản địa Đêga còn được gọi là người Thượng đã sinh sống ở Tây Nguyên, Nam Đông Dương trong hàng ngàn năm. Anŭn dŭm rơbâo thŭn anai leh, hiư̆m pă tơlơi ta ƀuh ră anai, hiư̆m ƀơi. Anŭn ñu hmâo akŏ ñu, kơ truh tơlơi mơdah ră anai lĕ tơpul mă bruă. Khi cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất về lần thứ hai nổ ra trên quê hương tổ tiên của chúng ta, nhân dân chúng tôi đã phải chịu đựng rất nhiều đau khổ. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi tŭm klôm anŭn yơh, arăng nao pơñăk, arăng nao mơdah kơ bruă. Ta ƀuh ră anai, ƀơi anih Thụy Sĩ dih. Yua kơ arăng ƀuh. Ƀu djơ̆ ta phrâo dŏ mă thŭn 75. Ƀu djơ̆ ta phrâo trŭn mă thŭn năm 68. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ta trŭn mă phrâo anai đôč ôh, tui hăng Yuan rŏt bê ñu lĕ ta mơnuih thuộc địa ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta thâo kơjăp abih bang bruă hơdră ră anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ơi yă mĕt wa ta ñu hmâo đuč đač ôh. Ñu iâu pơhiăp Yuan ñu lĕ mĕt wa, brơi ih thâo klă ayŏng adơi plei pla. Hlơi dŏ kŏ dlô ka ƀu thâo hluh dŏ mă bruă Yuan ră anai, brơi ih kơsem lăng. Ñu lĕ hiư̆m pă. Kơ tơlơi mơdah ñu iâu hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai. Anŭn hiện tại leh mơ̆ng đưm tơ ñu ngă leh. Pơ ră anai tương lai kơ ta pô yơh. Anŭn pơhiăp Yuan ñu lĕ, câu thơ Yuan ñu lĕ mơ̆. Tục ngữ của câu ñu lĕ, trẻ em hôm nay thế giới ngày mai. Yua kơ ñu pơhiăp anŭn. Anh nó hră lăp ƀing rem hrăm ar ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ta mĕt wa khua mơtuan ñu ƀu djơ̆ djai lăp djơ̆ djai brơi đuč đač ôh. Ñu djai kiăng kơ ta ngă. Tuh drah kiăng ta gir. Tơlơi tơnap tap anŭn kiăng ta pơkiăng bruă ta pô. Đưm đă ta hlâo ƀing ñu dleh dlan mă. Dŏ dleh tlâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ƀu hmâo ôh. Tăp năng djai mơ̆ng čư̆ djai mơ̆ng ia ăt ñu tui djai mơ̆n. Yua kơ ta ră anai Yuan iâu ăn sương mặc đẹp. Leh dơ̆ng kơnơ̆ng mă bruă, dŏ pơ Mi mă bruă Mi, dŏ pơ Thái. Gir pơ Thái mă bruă Thái, mơ̆ dŏ ƀôn sang mă bruă mơ̆n. Tăp năng rơnŭk ta anai ñu iâu thời buổi 4.0, ta ƀu gŭt krŭ lĕ mơ̆n. Tui ta krŭ anŭn hmâo dleh kơ ƀuh. Kơnơ̆ng ta gir, kơjăp. Ră anai amăng điện thoại. Tui ƀuh čar dih, ƀuh čar anai. Rơnŭk ơi yă ta đưm thâo hmâo ôh mĕt wa. Đài tăng ta lĕ cassette hơi kăn hmư̆, kiăng hmư̆ tơlơi pơhing čar rơngiao kăn hmâo lĕ mơ̆n. Yua kơ ta ƀu dưi gir ôh lĕ. Yua dah abih bang bruă ră anai lĕ kăng lu mơnuih thâo, kăng lu mơnuih pơtah tơdruă. Yua kơ lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi Yuan čŭm čur. Anŭn mĕt wa ah. Yua dah anai kơ anai kâo kiăng ih tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang ta biă, hăng tơlơi yơh dleh anai. Ñu lĕ ƀing ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta ƀu thâo phô ôh, ta anai rơgơi ƀing ñu mluk ñu lĕ. Kiăng ta ih ƀuh set tơlơi pơhiăp ñu anai hiư̆m pă lĕ. Tui rah lian hrah công an. Ñu lĕ ră ñu anai kơhnâo hĭn kơ dŏ mluk. Mluk ơi yă đưm tơ ñu lĕ. Ƀu thâo phô hmư̆ tơ krăng ñu lĕ. Ta anŭn ƀu djơ̆ lŏn ala tơpă ngư ta ñu lĕ. Ta lĕ mơ̆ng čar arăng đôč, ñu mŭt mơsĕ Yuan mơ̆n. Anŭn ñu lĕ. Tui ih ƀuh hiư̆m pă ih tlaih čun kơ ană ƀôn sang. Snei tơlơi ñu blŭ anŭn kơ yua dah ñu kơma chính trị kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam leh. Kơ yua dah Yuan pia anŭn ñu ƀu nhồi sọ leh. Ƀiădah drei ƀuh, mĕt khua drei phŭn dô anŭn mâo tơlơi mĭn dih. Ih pơdơ̆l ih mâo nai luet drei ƀuh mơ̆n. Leh anŭn ih Phan Minh Nhuăl sĭt bruă ñu drei ƀuh. Leh ơi khua Sarkơk sĭt ñu. Tui si kơ ƀuh tiểu sử, ơi khua Sarkơk kăn sĭt si ñu nao hriăm kơ čar Prăng. Ñu sĭt si ñu phe si Prăng brơi ñu nao hriăm ƀơi Mi. Hriăm dơ̆ ñu pia anŭn tơlơi kơ ñu pia hră mơar anai dih. Ƀiădah so sánh anăk Đêga drei anŭn, Anăk Đêga, Đêga drei mâo mluk ôh anăk Đêga drei. Mĭt wa phŭn dô, bŏ hăng tơlơi kơhnâo. Yua tơlơi kơhnâo anŭn jing msĕ si arăng pia anŭn, yua dah ñu tơlơi blah ngă đeh. Tơdah mâo tơlơi blah ngă ôh ñu kơhnâo hĭn kơ ñu kơ drei. Yua dah ih ƀuh mơ̆ rơnŭk Mi, ñu thâo tơlơi Mi, rơnŭk Prăng, ñu thâo tơlơi Prăng. Pơ rơnŭk ta drei anŭn thâo hră mơar, ƀiădah thâo anŭn kơma chính trị hăng lŏm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu laĭ phung mâo hrăm hră ôh ñu pia ñu mâo phung mâo trình độ văn hóa ôh. Ƀiădah phung mâo hrăm hră čang ñu mâo trình độ văn hóa. Ƀiădah trình độ văn hóa ñu mâo, nhưng mà đạo đức ñu mâo ôh. Yuan ñu mâo là trình độ văn hóa kèm theo đạo đức. Snăn kâo ƀuh anŭn Lưu Bình Nhơn ñu laĭ snei. Nếu như vậy Cộng sản Việt Nam, như là những công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, không còn đạo đức. Ñu xem tài khoản người khác là chiếm tài khoản, chiếm ñu pia lợi phẩm của mình. Snăn đơ phung nao hrăm ñu kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, samơ̆ đeh mrâo anai anŭn. Ñu bị nhồi sọ čih. Ñu kơma tư tưởng Hồ Chí Minh čih, ñu kơma tư tưởng Cộng sản čih. Tư tưởng Cộng sản čih ñu, tư tưởng độc tài, độc quyền, độc hại. Anŭn, snăn yơh. Sĕ si lĕ anŭn lĕ mâo hră. Ñu lĕ anŭn rơnŭk anai anai jing ñu lĕ anŭn kơhnâo. Thâo ñu lĕ. Thâo. Thâo. Tơ anăp ƀôn sang arăng lăng ih sĕ sa čô kơhnâo. Ƀiă tơ anăp kơnuk kơna Cộng sản msĕ si asâo. Msĕ si Yuan pia anŭn ƀu ñin đôč. Msĕ si mŏk tivi pĭt samơ̆t anŭn samơ̆t đôč. Đang điều khiển mă. Msĕ robot či kĕ. Tơ anŏ tơlơi kơhnâo ih mâo tơlơi kơhnâo ôh. Tơlơi kơhnâo ih anŭn, ih anŭn kă grăt arăng hĕ. Tơlơi kơhnâo ih hưp ham kơ grăt arăng hĕ. Tơlơi kơhnâo ih hưp ham kơ prăk hĕ. Tơlơi kơhnâo ih ñu mă bruă arăng hĕ. Djơ̆ ôh. Phung kơhnâo ñu mă bruă kơ ñu pô. Ñu săn săm lei kơ ñu pô. Ƀôn sang ñu. Ñu kă grăt nah tơlơi anŭn Đêga ñu pô, mâo djơ̆ kă grăt kơ phung roh ôh, msĕ si phung Rơlan Lâm, msĕ si Nai Lương, msĕ si lu pô mkăn. Snăn ôh, ayŏng amai adơi. Yơh laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi ră tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, yua dah lu ayŏng adơi ƀing mă bruă kơnŏng anai ñu lĕ. Ñu kơ ană ƀôn sang ƀing Jrai kơnơ̆ng ñu yua dân tộc tơ anŭn yơh, dân tộc Tây Nguyên ƀu thâo đĭ ƀiă tah. Nao pơ dih kơnơ̆ng hơtŭk hla plôm, nao pơ dih kơnơ̆ng pĕ trong ngă ñăm tơ anŭn yơh. Ƀu thâo hmâo tơlơi mĭn tah ñu lĕ. Samơ̆ kơ ƀuh rơnŭk ta anai, ha rơnŭk đưm, rơnŭk đưm rơgơi. Thậm chí Prăng Mi trŭn pơ ta ñu tui ta mơ̆n. Yua hơget lĕ? Prăng Mi trŭn pơ ta ta ƀu djơ̆ ñu kơ ñu ôh. Ñu trŭn pơ ta ñu tui hloi ta mơ̆n. Nao mơ̆ng dlai tlâo ih ƀuh, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, ih tơña ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta đưm dih ih ƀuh. Mơnơ̆ng arăng ƀu thâo ƀơ̆ng tui hơdip tui ƀơ̆ng mơ̆n. Laih dơ̆ng, tơlơi ƀu hmâo djă bản đồ ôh, tui lăng kyâo pơtâo. Laih tui pia lan truh sang anŏ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n, tơlơi rơgơi anŭn. Laih dơ̆ng apui. Ƀu hmâo djă apui ôh, nao mơ̆ng dlai kyâo, tui hmâo apui mơ̆n. Yua kơ anŭn tơlơi rơgơi phara, phara rơnŭk. Rơnŭk ta anai ñu lĕ rơgơi yơh, ƀu djơ̆ rơgơi ôh. Tơlơi čih hră anŭn ƀu hmâo hiam lĕ lăng rĭm čô ană ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ Việt Nam dih anai. Ih lăng lăng. Rơnŭk kâo anai biă, rơnŭk anai kâo anai thâo čih hră. Boh hiam biă, boh hră. Rơnŭk ană biă ƀing ñu dŏ anai, ƀing dŏ ngă bruă kơ ană Yuan anai, ană kah mơnŭ paih lah. Yua kơ tơlơi ñu hmâo čih ôh jing, tŏng tŏ điện tử đôč. Ñu tŏ mơ̆ng điện thoại đôč. Ñu čih mơ̆ng máy tính đôč. Lĕ ñu čih mơ̆ng hră anŭn ƀu hmâo hiam ôh. Huĭ mơ̆ rĕ ƀu djơ̆ anai lăng yơh mĕt wa. Laih tính toán sĕ mơ̆n. Tơlơi tính toán anai dih anŭn. Anŭn hơget arăng tơña tăm čŏk điện thoại, ƀôdah čŏk điện tử, ñu bấm điện tử đôč. Brơi ñu tính hăng tơngan ñu thâo mơ̆n. Ñu brơi ñu tính ñu kih ƀar ăm ñu kih thâo ƀar mơ̆ hră ôh. Anŭn đơ ring, tơlơi djăp mơnuih lŏn čar tăp ngư ta anai dŏ dŏ hăng Yuan anai anŭn. Tui kơ ƀuh anŭn mluk yơh. Ƀu hmâo tơlơi thâo. Thâo yua kơ arăng đôč jing. Či ƀai ta thâo rĕ yua kơ arăng. Ƀai ih djă điện thoại anai, ƀai ih djă điện tử anai, pih pang prŏ anŭn. Anŏ arăng kơ thâo, ƀu djơ̆ ta pô ôh. Yua anŭn tlôm tlôm kơ mơtăp kơnar ơi yă ta đưm đă ta hlâo dih ñu hmâo hră, čem hră, sang hră ñu hmâo lu ôh. Anih tlâo, anih pă ngă anai yơh. Tui kơ ring mơi hlâo dih anŭn rơnŭk Prăng đưm dih anŭn ơi yă ta đưm đă ta hlâo dih. Hrăm hmâo anih tui anai yơh. Anai lớp 12 anŭn ka hmâo bằng mơ̆n. Đưm đă ta lớp 6, lớp 6 dih djă dih pơr leh, djă dih pơr Mi leh đưm dih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh ta akŏ ñu čih anŭn lĕ ñu lĕ, ană ƀôn sang Đêga pô phun ƀu lŏn ta djai yua kơ arăng đôč ñu lĕ. Tui ƀuh anŭn chiến tranh, ta anŭn yua mơnuih anŭn, nạn nhân tui chiến tranh. Thời trước đôč yua kơ mơ̆ng arăng tơbiă rai. Đa, đăp ñe. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ ñu lĕ đã 37 năm trôi qua kể từ khi cuộc chiến tranh ñu yua cuối cùng kết thúc, và mặc dù người dân Việt Nam đã thịnh vượng và được hưởng tự do, nhưng người dân bản địa Đêga vẫn tiếp tục bị đàn áp vì những cuộc chiến tranh đó. Ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai tŭm klôm ră anai yua hơget lĕ. Tui Yuan ñu bơni mơdăng tơ ñu pô, tơlơi blah ngă, tơlơi anŭn mơak yơh tơ ñu. Samơ̆ đặc biệt kơ ta anŭn tŭ djai nanao mơ̆ kơ ƀuh. Hiư̆m pă ih ƀuh lĕ tơlơi anai. Tơlơi blah ngă anŭn či čang msĕ si tơlơi ñu Yuan pia xâm lược lŏn ala drei. Anăk Đêga dăp ngư drei. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên anai anŭn tơlơi đăp năng. Čim tâo, čim krim ñu pia kan mơia. Djŏp mơnơ̆ng mơta hrŏng. Truh thŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu nao blah, nao bi rai drei anŭn, mơ̆ng anŭn truh kơ anai tơm 48 khul rơgao laih. Ƀiădah čih čang anăk Đêga drei ka hmâo tơlơi đĭ kơjar ôh. Mơ̆ hmâo Yuan pia anŏ vui chơi giải trí anăk Đêga ta mơ̆ hmâo ôh. Mơnơ̆ng Yuan đôč. Riêng ti ƀuôn Ma Thuột anai ƀuh mơ̆, ih nao mơ̆ tơkrah thành phố mơ̆ hmâo ƀuôn sang drei. Ƀu ƀuh hĕ, ƀu ƀuh ôh. Nhà xe, nhà công ty, doanh nghiệp anai, doanh nghiệp ti Yuan ai. Yuan ngă mdrŏng ti anŏ glông lŏn dăp ngư drei. Pơ drei dih anŭn mă bruă Yuan, ngă hlŭn Yuan, kă krat Yuan, tơjuă ngă sat ƀuôn sang drei. Kâo ka ƀuh ôh, Rơlan Lâm, kâo ka ƀuh ôh, msĕ si Y Thông, đĭ tơ quốc tế dih, hưn dah tơlơi soh Yuan mă lŏn ala anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 dih, 34 tơ ƀu ƀuh ôh. Ñu lĕ, Y Thông nao hưn dah tơ anŏ quốc tế ñu lĕ anŭn Yuan brei tơlơi đaŏ tơlơi đăp pơnang laih, Yuan mơ̆ hmâo kỳ thị ôh. Si lĕ mơ̆ hmâo kỳ thị ôh. Anai hĭn, mơ̆ mơ̆ anŏ anăk Đêga drei anŭn vui chơi giải trí hĕ. Mơ̆ mơ̆ ñu nao xây dựng anăk Đêga drei cơ sở hạ tầng kơ bệnh viện ñu cầu cống anai dih hĕ. Thậm chí anŏ thành phố Hồ Chí Minh anŭn ñu čan ƀiă, ia ngăp ƀiă, čan lu, ia ngăp lu. Snăn, Y Thông anŭn ñu pô kiă kriê hlăm anŭn 10 tỉnh, tỉnh anăk Đêga drei. Ñu brei anŭn yơh msĕ si rơpia anŭn pô tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Anai, ñu lĕ, một mặt ñu lĕ snei Yuan, một mặt ñu lĕ anŭn. Anăk Đê ih mă bruă kiă kriê ih anai. Một mặt á, ñu brei anŭn. Anăk Đê drei thâo ñu pia truyền thống văn hóa, nếp sống anăk Đêga drei. Snăn ñu mă gơ̆, mă drei mơ̆, djai drei mơ̆. Yuan pia gơ̆ ŏng đăp lông ŏng. Snăn ih đăm tŭ hlue ôh săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Wơ̆t kơ Y Thông, wơ̆t kơ Rơlan Lâm, laih lu pô mkăn samơ̆. Bơni abih bang met wa, hlâo mơjưh mông, tui ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng mơnit mông, đung dơ̆ng lu hloh mơguah anai. Bơni abih bang.